Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa di masa barado. Kalau serobok lo yang bulik kan. Pemirsa santiang. Pemirsa nyoncak. Alah makan, pemirsa. Ih, maraman pemirsa. Patang bansi saluang lah salasai, pemirsa, nah. Patang ado komentar masuak je, baco remaja gitar. Bos ndak pandai. Ndak ado. Ndak ado jalan. Otak je. Cuma urang dek minta je, balah. Itu cubo saketek ba tutorial untuak main di gitar. Itu ambo ambiak dari sini. Mah. Caro main gitar. Nah, yang partamo sakali, awak harus ado niat di dalam ati awak untuak baraja gitar. Nan kaduo, tangan harus ado untuak mancik gitar. Nan katigo, harus diayun. Kalau ndak diayun, tangan ko dari ateh ka bawah, nyo ndak bunyi gitar. Nah. Baa caro maayun ni. Sapu tu. Salambiak. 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 Ko baru gitar misalnyo. Sipil kutil pemirsa ko. Mangubangi pemirsa sipil. Ini yang pertama sekali adalah gitar harus ado. Nah, ko baru asli gitar. Kalau tadi tu kuciang aia. Gitar harus ado, kemudian jari awak harus ado untuk metik. Nah, kemudian jari di siko dan jari di siko. Nan sudah itu badan awak harus ado. Jan beko tangan ajo jo, di gitar ajo, badan ndak ado. Ndak masuak kapado syarat sah main gitar. Jadi syarat rukun ko jan kayak pemirsa kecek no. Untuk yang lain sajo. Ndak. Main gitar pun ado syarat-syaratnyo. Apo syarat main gitar? Senar gitar harus ado, gitar harus ado, awak harus ado, dan awak yang ka mamainkan harus duduak di siko, misalnyo. Ketika mentari harus berjalan di atas udara. Mereka berbicara masalah keyakinan antar umat beragama, dan mereka harus lari dari rumpun bawang. Teater misalnya, nah, itu teater. Nah, baliak ka gitar misalnya. Jadi gitar tu yang pertama sekali, jari wak latakan di ma wak ka main. Ini kunci ko ado A minor, ado D minor, ado E minor, ado C. Ma yang A? Tu A minor sajo. Lain cak ni sajo. Ndak, ya, ndak, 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 ndak. Ndak, ya, ndak. Kemudian ado C. Posisi jari sajo, ya. Dipatiak. Nah, baru bunyi bantuak tu. Tapi kalau dicaliak nak juo. Ndak ka bunyi. Yakin lah bisa. Ka maju bisa, ka pai tu. Sujuik bisa, ka wangkek bisa. Pemirsa itu aja. Ndak ka bunyi. Yakin lah. Duo ya, A minor, kemudian C. Kemudian ado E minor. Kalau lai kunci nan awak pacik, misalnya, rancak bunyi. Cubo lah ndak kunci nak pacik. Ini kacang babui. Bantuak kacang babui tu, sampai jo maco mah, di kuali, tu bunyi. Kandak bunyi batuang walah bunyi. Bak pun kawak kau ti. Ndak kambuang iyo si bos ni. Ndak kambuang iyo pak jangan buat dia. Tu A minor jo, C, kemudian E. Ado D minor. Nah, raso rancak bunyi. Tapi kalau ndak kunci tu, alah labiah. Kambiang takobek bunyi. Tu mah contoh sirian. Mak Pin, Mak Pin. Aja cek main gitar, Mak Pin. Sari dia je. 3 tahun sari tu tak bunyi. Kuah, caliak no lai kuah. Kuah ka baju tu. Tahun satu sari deh. Kini lah 2020 lah. Nah, Mak Pin, Mak Pin aja ni kan. Minta aja tak tu. Kini caliak no lai kuah. Nah. Indah. Kalau dikuncinyo indah. Nah. Bisa digabuang jo, Bang. Jo muncuang, musik muncuang, bisa. Asal di nada, bisa. Indah ndak dengar? Ndak indah nan di rumah tu, beko indah. Tu lain lo tu. Kedengaran begitu indah. Tapacik di kunci, tapijak di nada. Destroy, love to destroy. Ndak bisa awak ungkapkan jo kata-kata tu. Nah, tu. Hanyo marabuak dari dalam tu. Agak usuh ni, Ustaz, tapi biaso. Nan ka rancak je tarima. Nah, jadi itu kunci, Ustaz, tadi, ya. Patiak harus ado tangan awak di siko, kemudian harus ado nan ka awak nyanyikan. Nah, harus ado nan ka awak nyanyian, Ustaz. Kusangkakan panas berpanjangan. Rupanya garimis, rupanya garimis mengundang. Ho, ho. Itu contoh. Harus ado lagu nan awak bawa, misalnya. Jan suruah jo bawa lagu lah, misalnya. Ndak nan apa je lah. Nah, itu nan partamo. Nah, patik gitar alah, malagu alah, kemudian digabungkan jo musik muncuang saketek alah, misalnya, ya. Alah, misalnya, ya, ndak ado lah, itu lah, itu misalnya, ni ageng misalnya. Nah, cuma jan sakali-sakali misal sosak nambuk. Jan disosak, jan disosak, gaeknyo, wah. Pemirsa ancak. Pemirsa santi, pemirsa ancak. Nah. Medina nati demikian, siki bana biri, kucu bana urang matali, siki biana sarmahohon, miti biana turi, kusugami, mediana urang matali, siki camatiri. Pemirsa ancak, pemirsa santiang. Nah. Oke, pemirsa, untuk sementara itu dulu yang bisa bagian pemirsa, ya. Sebab sebenarnya ambo ndak pandai main itu, nan dapek jan buek pemirsa. Kalau pemirsa suruah ambo kunci-kunci togak, kan ndak pandai, Bang. Alah, caro. Nah, itu saketek pandai pemirsa. Nah, itu saketek dah. Nah, sebenarnya Pak Rhoma Irama pandai macam. Pandai santiang. Kalau ambo ko alah, sawok-sawok tapijak. Nah, sebenarnya ambo baraja, ndak ngaja ambo sebenarnya, baraja. Nah, tapi jadilah misalnya, nah, pemirsa rancak, pemirsa santiang, ndak ado putus asa dalam hidup, ya. Beko buek kabalian gulo-gulo permen, ya, misalnya. Nah, jadi, tiap hari lah balatiah. Kakok taruih, a nan awak nio, kakok taruih. Nio bansi, pandai bansi, kakok taruih bansi tu. Nio pandai basaluang, kakok taruih saluang tu. Nio pandai bagitar, kakok taruih gitar tu. Nah, misalnya. Nah, ambo dek sibuk ka sawah tadi, jadi jarang ambo mancik-mancik. Pagi lah tibo sawah. Nah, sanjo tibo lapau. Malam ko lah tibo lo di, entah, manga lah. Indonesia. Sabananyo wakatu ado juo deh, bisa. Ambo lah nak pai sabananyo. Lah nak ambo tutuik video, bisa. Tapi a nan ka ambo kecek lai. Nan ka ambo sampaian tu a lai. Nah, jadi ambo ajak se pemirsa untuak malagu ciek nak. A minor lo dia. Tadi A minor. A minor dia. Itu ka pandai ni, bangsa. Itu nan dapek, eh. Pamirsa, itu nan dapek, eh. Pamirsa, itu nan dapek, eh. Pamirsa, itu nan dapek, eh. Nah, pemirsa. Nah, kuat dulu ciek lai. Nah, lapor pintak ni. Ndak ambo bacoan lai. Beko nyo mintak-mintak agiahan lo baliak. Nah, ndak ambo bacoan lai, pemirsa. Nah, dadah, pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipin pai lai. Sipin pai lai, pemirsa.